Pamiarsa, Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan, dan Olahraga Disdikpora Kabupaten Badung nyelehin pamargin pembelajaran tatap muka PTM kapertama sane kalaksanayang ring tanggal 1 Oktober ne. Pamargin PTM antuk sinarengan kakawitin ring galah tengah kutus semeng. Pelaksana tugas PLT Kadisdikpora Badung I Made Mandi maosang, sesela pamargin PTM kakawitin saking panta pendidikan PAUD, TK, SD miwah SMP. Pamargin PTM taler sampun anut ring Surat Keputusan Bersama utawi SKB Empat Menteri, Surat Edaran Gubernur Bali, miwah Surat Edaran Bupati Badung. Manut dane, pamargin PTM ring Badung sampun anut ring SKB Empat Menteri, Surat Edaran Gubernur Bali warsa 2021, miwah Surat Edaran Bupati Badung warsa 2021. Indik uger-uger pamarginnyane ring Badung taler sampun nerbitang petunjuk teknis ngeninin indik pamargin PTM. Sane ngodarang pinih akeh peserta didik majeng panta SD miwah SMP wantah 50%, raris majeng PAUD utawi TK pinih akeh 33% saking samian siswa. Dane maosang ring asiki rombongan belajar pacang kakepah dados kalih kelompok sesi pembelajaran. Raris sabilang sesi pacang kaselat galah asiki dau, majeng PAUD wantah asiki dau, SD siki dau nanggu setiman menit, miwah SMP kalih dau. Galah asiki dau kanggen antuk sterilisasi ruangan anggen penyemprotan. Tios punika pamidabdab protokol kesehatan taler kalaksanayang ring sela galah, indik pembelajaran wantah kaicen materi, raris pembelajaran praktek pacang kalaksanayang antuk daring. Parwata Bali Post nguningayang.